Aha mukoro ogu, abeebembezi ba disiturikiti ya Bushenyi bashoborora ngu bakuru b'entebe y'okubanza baaba ba byafandumu entunkuuka omu kicweka kyabo nezingama. Ku muraataaha, mwashanga arikukora oruguuto rutahikire, arikukora omurimo omu kyaro kye gutahikire, omushaho atari aha irwariro, omushomesa atari aha ishomero, gira eki waagamba, gira eki waagira ki? Eki waakora. Ahabw'okuba n'obuvunaanizibwa bwawe nka LC1. Kandi hakorwa orutindo. In fact Mister RDC nikirungi kureeba ngu buri any government project eraaze kukorwa bagilaunchinge beete abeebembezi aba n'abataka rwari orutindo bamanye na BOQs zemereire zita. Abatendekwa baruga omu gomborora ya Kyizooba na Rwentuuha Town Council omuri Bushenyi District. Ahabw'okuba ori aho omwami RDC na ba members abari aha okahurira nka chairman LC3 ninga chairman LC1 ninga 2 akakugira ati eki kisiisikiire kandi kiri omu kicweka kye. Ninka nyowe ku naakugira ngu oruguuto rwafa hati nkarwegambira ahari Museveni. Niinyenda munkwase tusiime ofiisi ya rdc. Mwaba mwamusiimire? N'abarikukora nabo? Na securite yoona? Rdc wa Bushenyi Immy Ngabirano yaashaba abakuru b'entebe y'okubanza okureka kushutamira orurimi kureka bakore ebyabataire omu ntebe. Noteekwa kugamba from informed point of view beitu kuza aho naiwe okashanga no lamentinga omu bafu hati difference neeba eri eha? Toziikire, tofiire, to aa aa so nitwenda ngu tubahe Tactics, tubaheereze amaani, tubahe obukoryo, ku turaaruga aha tukaija tukaza omu ki naabagambira ekya drills, aho niho turaabaheere certificate. Okukunda eihanga ryawe. Eihanga eri twayenda nitubaasa kurikora ninga turiite. Tihariho ahu orikubaasa kugira ngu eihanga riine ebirungi byonka. Eihanga buri kintu kyona buri sisitimu yoona eine ebirungi nana ebiki. Omugandi, eminyeeto omu disiturikiti ya Mbarara bashabirwe okukunda eihanga ryabo kandi bakorere okutunguura ekyanga kya Africa. Okushaba okuhairweyo Colonel Emma Katabazi, omuhwezi wa mukuru w'ekitongore ky'ebyokwerinda ekya ISO obu abaire nabuganaho abeebembezi b'eminyeeto aba Mbarara disiturikiti ahari Kashari Farm Resort omuri Rubaya. When they are singing these patriotic songs you hear so and so, so and so died, so and so died, so and so, they died for what? Were they paid? For Uganda and at your level you should die for Africa. Uganda is already liberated. Uganda is already what? Nashemererwa kuba omu kyanga kya Kashari ow'omwami Muhimbuura. Ninsiima aha ebi ariyo nakora, demonstrating what government has done for this country. Nimusiimira ahabw'okureeta eminyeeto okwija kureebeka ngu yaija yayega aha faamu yeye. 4 acre model is being implemented omuri Kashari omu. Aba barambuziibwe purojekiti z'okuriisa zitari zimwe na zimwe eziri aha faamu egi. Think about income generating activities. Mugyende mwine eki mwashoma aha, mukikope. Kandi ku muraahikeyo, try to implement. We must by all means kureebeka ngu twa protectinga amagara gaitu omu miringo yoona. Nimpamya ngu kakye aku twayegaho eriizooba katwigura obwonko kandi nimpamya ngu twagaruka omu maka gaitu nituza kutandikira aha myanya mikye ei twine omuka kugira ngu tukore ebirabaasa kutufunisa. Gashakwa Abraham Muganzi na Aiden Bataringaya.